Нью-Йоркте мыңдаған адам шахар көшесіне шығып, бір-бірін жасықпен ұрып шайқасқа түсті. Тәртіп бойынша ұрысы ысқырықпен белгі бергеннен кейін басталады. Сайыскерлер қолында жасығы жоқ адамдарға тиіспеу керек. Сондай-ақ белгіленген аумақтан шықпау тиіс. Жасығынан барлық қауырсыны түсіп қалған сайыскер де ұрыс алаңынан қуылады. Ал ұйымдастырушылар бұл қызықты шара тұрғындардың бір-бірімен жақын араласуына сеп болады дейді. Мұндай сайыс Еуропа мен Азия елдерінде де өтті.